En el reino invisible, una batalla eterna se libra. Las tinieblas acechan, buscan devorar, esclavizar, condenar. Pero hay un alma que está a punto de descubrir que hay un sonido más fuerte que las cadenas del infierno. Un sonido que parte los cielos. Un sonido que resucita a los muertos. El sonido de avivamiento. Aló, mi hermano, yo le estoy llamando a estas horas de la noche para decirle que el enemigo tiene una acechanza contigo. El enemigo te está acechando, hay una acechanza para tu vida. Y Dios me estuvo revelando para que me acerque a ti y te hable y te diga, para que tú te arrepientas y busques del Señor. Dios quiere que tú le escuches, que tú entiendas la palabra que Él te mandó a decir. Corre, lucha por tu vida, corre por tu vida, porque el Señor me mandó a darte este mensaje. Apártate y busca de Dios, busca de Cristo, para que puedas ser salvo. Corría, pero no escapaba. Oyó voces, pero no escuchó. Las advertencias resonaban y él seguía sordo, atrapado en su propia rebelión. ¡Frandy! ¡Wow, Dios mío! Llevo 3 esquinas atrás de Frandy y no me escucha. ¿Qué será lo que va pensando ese muchacho? ¡Frandy! Y yo llevo 3 esquinas llamándote y tú no me escuchas. Dime, ¿qué es lo que te pasa? Excúsame, lo que pasa es que estoy escuchando mucho sonido. Voy a ir a mi casa, voy a tomar una ducha y voy a ir al parque a ver si me despejo o me siento ahí un momento. Bueno, mi hermano, está bien. Que Dios te bendiga mucho. Pues bien, como les seguía diciendo, ustedes saben que los jóvenes están últimamente con esa necesidad de escuchar a Cristo. Y aunque ellos han escuchado, o quizás hasta conocen de la palabra, pero se están como desenfocando mucho, no están provocando esa parte como de avivamiento que necesitamos tanto. No sé si es el día a día, el mismo estrés, las mismas preocupaciones que lo tienen así. Y es como momento de que nosotros salgamos a evangelizar, a predicar la palabra de Dios. Arrastrar de la fuente negativa que sabemos quién y de todas esas cosas negativas que el mundo está ofreciendo. Eso es lo que queremos y debemos de arrastrarlo a nuestro camino. Sí, de hecho, arrastrarlo a la fuente, arrastrarlo a que ellos escuchen un sonido que le traiga paz, armonía a sus corazones, un sonido de avivamiento. Ese sonido que solo el Señor puede darnos cuando estamos entregados completamente a Él. Es el momento de que se levante un remanente del Señor, que ellos sepan que no están solos y que con su palabra, pues pueden volver a los caminos y pueden quitar este deseo. Y ese remanente somos nosotros. Amén. Vamos a evangelizar. Wow, ahí vienen las siervas. ¿Será que vienen a predicarme la palabra de Dios? Dios te bendiga. Un placer, Ayelis. Traemos una palabra de parte de Dios.
Espero pues que tenga tiempo de leerlo, escudriñarlo, porque no es coincidencia que te hayamos encontrado aquí. Tenemos el sentir de que Dios tiene algo grande en tu vida. Quizás hay algo pues quizás te tiene desenfocado. Pueden ser los afanes del día a día, pueden ser circunstancias que solo tú conoces, pero quiero decirte que Dios te está escuchando. Amén, gloria a Dios. Ciertamente es como dice mi hermana, pero el Señor también quiere que tú escuches ese sonido de avivamiento que Él nos transmite desde el cielo. Quiere que tú te mantengas enfocado en escuchar solamente su palabra. Y yo entiendo que esta palabra que hoy te estamos diciendo no es por coincidencia, sino por diosidencia, porque el Señor mandó a darte esta palabra. El Señor quiere que ya tú prestes atención a su llamado, que ya tú prestes atención a ese llamamiento, a ese sonido de avivamiento que Él está transmitiendo a través de las personas para que llegue a ti. Así es, el Señor hoy te hace una invitación a que tú escuches el sonido de avivamiento que Él quiere que cada uno de nosotros escuchemos y que nos apartemos, que te apartes de ese ruido que el mundo nos hace hoy en día. A través de ese ruido es donde el enemigo nos engaña y nos arrastra a ese mundo tan pecaminoso que hoy en día estamos viendo. Wow, es verdad que Dios me está llamando. Wow. Mira cómo estas jóvenes me vienen a hablar de la palabra, de su llamado. Será una confirmación de Él. Joven, ¿podemos hacer una oración por ti? Sí, necesito que oren por mí. Las advertencias le fueron claras, pero él prefirió el engaño, los placeres efímeros que el enemigo le vendía como libertad, mujeres que le robaron el alma, éxtasis que lo dejaron vacío. Cambió la verdad por mentira y ahora solo escucha el eco de su propia condena. Nunca antes fue así. Mejores días yo viví antes que el diablo vino, robó mi mente, mi alma encadenó. Entre los muertos ahora estoy, guerra de voces en mi mente, queriendo que alguien me escuche en la noche y me saque de aquí. Libérame, quítame estas cadenas. Si hay alguien por allí escuchándome, libérame. Nuevo día comenzó, llorando en medio de la lluvia, solo yo con los demonios. ¿Y quién es este hombre allí? Los demonios su nombre gritan. Será el que todos dicen, libera a los cautivos. Jesús, rescátame, libérame. ¿Hasta cuándo, hijo mío? ¿Hasta cuándo, hijo mío, huirá de mí? ¡Oh no! ¡Tú otra vez! ¡Volviste a dañar mis planes! ¿Hasta cuándo creerás que tus errores son más grandes que mi misericordia? Las cadenas que Él te puso yo las rompo, el tiempo perdido yo lo redimo. Tú no escuchaste el sonido de mi voz, mas yo escuché tu gemido. Hijo mío, levántate, que hoy es el día de tu salvación.
Él es mío, lo elegí, lo corrompí, sus pensamientos fueron míos. Y ahora vienes tú a reclamarlo como si fuera tuyo. ¡No! Solo le diste palabras de mentiras que se desvanecen como el humo, pero yo lo amé antes de que existiera. ¿Dónde está, oh muerte, tu aguijón? ¿Dónde está, sepulcro, tu victoria? Lo corrompí, sus pensamientos fueron míos. Cállate, que nunca fue tuyo, solamente fue un hijo extraviado, pero hoy ha vuelto a casa. Escucho tu corazón, cada latido está llamando mi nombre. Soy atraído otra vez por tu sangre. Me siento tan amado por ti. Me encuentro en tu corazón. Decidiste aceptarme por siempre. Yo estoy a la puerta y llamo. Si oye mi voz y abre la puerta, yo entraré en tu casa y cenaré contigo. Me siento tan mimado por ti. Papá, papá, escucho tu corazón. Cada latido está llamando mi nombre.